Dan beristighfarlah engkau untuk orang-orang beriman, laki-laki dan juga perempuan. Al-imanu bid'un wa sab'una syu'bah. Iman itu ada lebih daripada 70 bahagian. Yang tertinggi sekali la ilaha illallah. Yang paling rendah imatatul adha 'anil tariq, mengetepikan benda tajam di jalan. La wudi'at la ilaha illallah fi kiffah, kalau la ilaha illallah ditempatkan di timbangan, was samawati wal ard, langit dan bumi semua diletakkan timbangan sebelah, la rajahat la ilaha illallah, akan lebih berat kalimat la ilaha illallah. Sebab itu tidak boleh seseorang membunuh kepada sesiapa pun juga, khususnya kepada orang mengucap la ilaha illallah. Katanya orang yang membunuh orang yang beriman disoal oleh baginda Rasulullah, apa yang akan kamu jawab dengan la ilaha illallah? Yani kamu bunuh orang mengucap la ilaha illallah, apa kamu nak jawab dengan la ilaha illallah? Seakan-akan dia akan berhadapan dengan la ilaha illallah itu. Orang itu mengucap la ilaha illallah, dia beriman, awak bunuh pasal apa? Apa awak nak jawab dengan la ilaha illallah? Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik. Mintalah kepada Allah ampun untuk dosamu. Terdapat beberapa penafsiran makna dosa bila dinisbahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan penjelasan berkenaan dengan istighfar dan perbedaannya dengan taubat. Taubatnya Rasulullah dan istighfarnya Rasulullah berbeda dengan taubat manusia biasa dan istighfar manusia biasa. Adapun perbedaan berkenaan dengan taubat dengan istighfar, taubat itu penyesalan atas dosa yang sudah dilakukan. Istighfar lebih kepada penjagaan untuk tidak tergelincir pada dosa. Jadi fungsi istighfar adalah untuk menghapus apa yang sudah dibuat dan juga untuk menjaga supaya tak tergelincir kepada dosa di masa akan datang. Adapun taubat lebih tertumpu kepada dosa yang sudah dibuat dan adanya penyesalan. Jadi antara istighfar dengan dosa, antara istighfar dengan taubat, ada kalanya istighfar itu bukan karena dosa. Kalau taubat, iya karena dosa. Kecuali kalau disebahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu diartikan at-taubatu an-nadamu taubatun. Menyesal itu adalah taubat. Walaupun bentuk penyesalan ada berbeda. Ada orang menyesal karena berbuat dosa, ada orang menyesal karena terlepas peluang berbuat kebaikan. Pun menyesal juga. Hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Perbuatan baik yang dilakukan oleh abrar itu akan dianggap sebagai perbuatan dosa bagi orang-orang muqarrabin. Macam mana? Bila orang abrar terlepas peluang kebaikan, mungkin dia biasa. Okeylah, kita buat esok. Terlepas salat sunnah, kita buat esok. Bagi muqarrabin ini dosa ini. Kenapa aku terlepas peluang sunnah ini? Jadi mereka melihatnya kekurangan yang ada pada mereka bukan karena dosa pelanggaran, tapi oleh kerana hal-hal yang kurang elok dilakukan oleh mereka. Kalau ini antara muqarrabin dengan abrar ada perbedaan, apatah lagi kepada al-anbiya wal rusul yang mereka diberi jaminan ismah, yakni penjagaan dari Allah untuk tidak tergelincir kepada dosa. Dengan demikian, bila kita melihat di dalam Al-Quran ada dosa dinisbahkan kepada Nabi Muhammad SAW seperti ayat ini, bukan merujuk kepada dosa pelanggaran dan maksiat kepada Allah. Hasya lahu dzalik. Jika tidak, maka bertentangan dengan ismah yang diberikan oleh Allah kepada para nabi. Tapi ia lebih kepada imma, kepada hal-hal yang kurang sesuai dilakukan oleh Rasulullah SAW. Bukan dosa. Seperti ada pilihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi untuk menyikapi para tawanan perang. Antara yang dibunuh atau yang ditebus ataupun juga yang ditawan. Yakni dikekalkan menjadi tawanan.
Nabi waktu itu memilih untuk ditebus. Dengan harapan mereka boleh berubah menjadi orang beriman. Sementara Allah berkehendak orang yang besar-besar yang jahat-jahat ini kena dibunuh. Nabi tidak melakukan hal yang salah, hanya memilih yang lebih, meninggalkan yang lebih afdal pada pilihan. Bukan satu kesalahan atau dosa. Walihada Allah berfirman, afallahu anka. Semoga Allah memaafkan kepada engkau. Disebabkan oleh karena memilih yang penting walaupun ada yang lebih penting. Jadi bukan satu dosa kesilapan yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Wahada anjuran untuk memperbanyak kita menyebut la ilaha illallah dan mempelajarinya. Bukan hanya sekedar ucapan, tapi difahami. Allah berfirman, fa'lam. Belajarlah ilmu bahwasanya la ilaha illallah. Tidak Tuhan selain Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghfir li dzambik. Dan mohonlah ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala atas dzambik, yakni makna dosa, sebagaimana saya jelaskan sebentar tadi. Wa menunjukkan keutamaan fadilah istighfar. Katanya iblis pernah berkata kepada Allah subhanahu wa ta'ala, wa izzatuk, demi kemuliaanmu ya Allah, selagi hamba-hambamu ini masih ada ruh dalam badan mereka, aku akan kacau mereka dan aku sesatkan mereka. Allah subhanahu wa ta'ala berkata kepada iblis, aku tetap akan ampunkan kepada mereka selagi mereka beristighfar kepada aku. Iblis cabar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala beritahu, engkau nak sesatkan hamba-hamba aku beri peluang selebar-lebarnya mereka untuk istighfar pada aku. Sehingga untuk menggagalkan proyeknya iblis dalam menyesatkan manusia, kalau manusia mahu beristighfar. Hanya kerugian bagi manusia bila diberi peluang beristighfar, tidak mahu beristighfar. Akan dosanya. Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsira. Bertuah orang yang mendapati istighfar dalam catatan amalnya dengan istighfar yang banyak. Baginda Rasulullah SAW dalam satu majlis beristighfar sebanyak 100 kali atau 70 kali dalam riwayat yang lain. 70 atau 100 beristighfar dan juga bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa'lam annahu la ilaha illallah wa astaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Dan beristighfarlah engkau juga wahai Rasulullah Muhammad kepada kaum mukminin dan kaum mukminat. Dan ini diambil sunnah beristighfar untuk kaum mukminin dan mukminat juga diambil daripada istighfarnya Rasulullah SAW. Kita beristighfar sebentar tadi kita sebut astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Kita dalam khutbah Jumat itu Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Dijadikan dalam syariat Islam ini hubungan antara orang beriman dengan orang beriman yang lainnya memberikan manfaat di masa hidup dan juga di alam barzakh. Bermanfaat yang hidup saat ini dengan yang hidup yang sebelumnya tanpa sempadan masa. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dan orang-orang yang datang setelah muhajirin dan ansar, tabi'in sampai zaman kita sekarang ini. Sifat mereka selepas ansar, selepas muhajirin adalah Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ya Allah ampunkan dosa kami dan orang-orang saudara-saudara kami yang mendahului kami mati dalam keadaan iman. Kita berdoa Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Adakah kita khaskan kepada yang hidup? Tidak. Untuk yang mati saja? Tidak. Untuk hidup yang mati boleh jadi. Yang penting kategorinya beriman, laki-laki dan juga perempuan. Oleh hadza katanya baginda hadis bilang umatku ini masuk ke dalam kubur dengan dosa, bangkit daripada kubur bersih daripada dosa. Katanya macam mana bersih daripada dosa wahai Rasulullah sementara masuk kubur dengan dosa? Bistighfaril ahya'i lil amwat. Dengan istighfarnya orang hidup terhadap orang mati. Kita pergi ziarah kubur. Assalamualaikum darakum mu'minun insyaallah bikum lahiqun antum salafuna bil athar yaghfirullahu lana walakum. La kita kenal kepada orang kubur. Kita pergi kubur kenal tak siapa satu-satu dia. Tak ada kenal. Kita lalu naik kereta. Tak nampak tanah pekuburan. Assalamualaikum darakum mu'minun insyaallah bikum lahiqun antum salafuna bil athar yaghfirullahu lana walakum. Kita doa untuk mereka juga.
Wallah kalau mereka boleh bangkit, jazakallah khair. Sebab kita doakan mereka. Ini hubungan yang ada antara orang beriman dengan orang beriman yang lain. Walaupun kita tak kenal. Jadi dasarnya perhubungan iman itu saling memaafkan. Yang kenal atau yang tidak kenal. Oleh sebab itu, kalau itu dasarnya, macam mana kita boleh saling berdosa sesama kita dengan memaki, dengan merendahkan, dengan mengambil haknya. Sementara hari-hari kita beristighfar. Astagfirullahaladzim. Orang kita kacau, orang kita maki, kita istighfar juga untuk dia. Wah, menariknya pada ayat ini, istighfarnya itu dinisbahkan kepada Rasulullah. Istighfarlah engkau wahai Rasulullah untuk dirimu dan juga untuk orang beriman, laki-laki dan juga perempuan. Sehingga istighfarnya kita kepada orang-orang beriman, laki-laki dan perempuan, melalui istighfarnya Rasulullah kepada laki-laki dan perempuan daripada kalangan orang-orang beriman. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwaban rahima. Mereka ketika berbuat dosa, wahai Rasulullah Muhammad, datang kepada engkau. Mereka akan dosanya kepada Allah Subhanahu wa taala, pergi ke masjid situ. Walau masuklah dalam rumah, ambil wudhu sejadah. Kan boleh begitu? Ya boleh. Tapi kenapa pada ayat ini secara khusus Allah Subhanahu wa taala ceritakan ketika mereka berbuat dosa, zalim kepada diri mereka, datang kepada engkau dan meminta ampun kepada Allah di tempatnya Rasulullah, dimintakan ampun oleh Rasulullah di tempatnya Rasulullah, maka mereka akan mendapati Allah Maha menerima taubat dan Maha mengasihi. Kalau di rumahnya tak dapat kasih sayang dari Allah, tak dapat kasih sayang, tak diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk kita belajar bagaimana istimdad, mengambil keberkatan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita beristighfar, itu sahabat yang datang ke tempat Rasulullah dimintakan istighfar oleh Rasulullah, confirm diterima taubatnya. Tapi kalau istighfar sendiri belum tentu. Ini la wajadullah tawwabar rahim. Dia pasti akan dapati Allah Subhanahu wa taala Maha menerima taubat dan Maha mengasihi. Lihat, kita anjurkan setiap hari beristighfar untuk diri kita dan juga untuk kaum mukminin dan juga kaum mukminat. Khususnya sebelum terbenam matahari 27 kali astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat, dan sebelum terbit fajar astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat. Fil athar atau fil hadis disebutkan orang beristighfar untuk mukminin dan mukminat akan diampunkan dosanya orang beristighfar sejumlah bilangan kaum mukminin dan mukminat yang ada. Mungkin yang hidup dan juga yang mati.